Deirtear, bhreá linn an Ghaeilge a labhairt. Ach, Cuirtear an locht dhrochmhúinteoirí, an Modh Coinníollach, an Tuiseal Ginideach. Mar sin féin, na daoine céine, déanann siad iarracht lena gcuid páistí, seoltar iad chuig Gaeltacht, agus tar éis na mblianta fágann siad an scoil líofa, i rá. Bhreá linn an Ghaeilge a labhairt. Ach, Cuirtear an locht aspa deisina, aspa tuiscine, aspa úsáide. Mar sin féin, bí cínta sa chéad déan ó a bheile, go mbeidh na milliún ag amuigh go úsáideann siad an Ghaeilge go rialta, cur a géal náisiúnta, bréig, ach léiríonn sé an iarranna. Gur bhreá linn an Ghaeilge a labhairt in our ire.